Lugupeetud kolleegid, me peame tõesti üksteist õnnitlema ja tegijaid ise äranis tänama ja neile õnne, edu ja energiat soovima, et see ajakiri on meil nii pikka aega olnud ja praegused märgid näitavad, et see kõik läheb edasi, tähistatakse 100. 150. ja ma ei tea mitmendat aastapäeva veel, et see on tegelikult üks hästi suur asi, et erinevad põlvkonnad on sellega hakkama saanud ja seda, mis meedikute tsuntis toimub, üksteisele reflekteerinud. Et ma jätkaks sealt, kus peatoimetajad viimases Eesti arsti numbri juhtkirjas niimoodi lõpetasid. Et need kolm seisukohta on sellest samast juhtkirjast ja natuke see minu ettekanne on tegelikult inspireeritud neist kolmest positsioonist. Ja mõneti, ma ei teagi, mis on, me enne ka just rääkisime Väino Sinisaluga, et see on saatuse iroonia või mis, et sellest ajakirja peatoimetaja ametist õige varsti sai must ülikooli kirjastusala juhataja, nii et sellised ülikooli enda kirjastamis probleemid on mulle selline igapäevase töise tegevuse osa ja kolleegid rektoraadis ütlevad alati, et oh, sa oled siin ajakirja peatoimetaja, et sa tead neid asju kõige paremini, et sa aja neid asju, et selles mõttes ma olen Eesti arstile ka väga tänulik selle kogemuse eest, mis peatoimetajana olles oli võimalik koguda. Et esimene asi ja selline fundamentaalne asi on see, et Eesti arst on väga mitmekülgne. Eesti arst on vähemalt 6 asja ühes. Ja ma olen nad siia pannud mitte juhuslikus järjekorras, vaid nii, nagu mulle praegu tundub, kuidas praegune toimetus neid tähtsustab. Et esiteks on see praktiliste soovituste esitamine, või mõelge, mis tähes ajakirja numbri rubriikide peale, et see on koolitusartikkel, see on ülevaade, see on haigusjuht, see on ravimiteave, siis teiseks on see tsunfti käekäigu ja sisemise arengu peegeldaja, see, mis Eesti arstis kirja pannakse ja mida lugeda saab, see on päevakorral, See on juhtkirjad, see on mitmesugust, et mitmel pool seda laadi kirjutised ilmuvad. Siis loomulikult, millest täna oli juba juttu ainult põgusalt, et Eesti arst tervikuna on mastaapne, võib-olla isegi ehk kõige olulisem Eesti meditsiinikeele korpus. Ja mul on hea meel tunnistada, et mul oli üks interregnum Eesti arsti perioodi ja ülikooli kirjastusala juhataja ameti vahel. Ma olin meditsiinitekstide tõlk ja minu üks peamine abimees terminoloogias oli Eesti arsti online numbrid. Ja Urve Pirso, ma ütleks veelgi enam, mida Väina ütles, ma arvan, ta on parim eesti keele meditsiinilise eesti keele ja meditsiiniterminoloogia selline asjatundja. Et julgen soovitada, et kui Siim Nohkur, kui toimetus tutvustas ja ütles, et ma saan kokku parima eesti meditsiinikeele tundjaga, siis ma natuke kõhklesin selles, et ei tea, kas tõesti ma ei ole temast veel midagi kuulnud. Aga see osutus tõeks, et kui teil on mingisuguseid küsimusi meditsiinikeele asjus, soovitan väga Eesti arsti eesti keele toimetajat. Siis on Eesti arst loomulikult ka teadusajakiri, mida on palju rõhutatud. Ken rõhutas seda samamoodi. Ja sellest tahaksin ma natukene pikemalt rääkida, sest ülikooli publitseerimine, kirjastamistegevus on suuresti just teadustöö publitseerimisega seotud. Siis on Eesti arst Eesti tervishoiu poliitika ja poliitikat
kajastava diskussiooni areen, et päevakorral kindlasti juhtkirjad, et see on üks oluline selline koht, kus realiseeruvad erinevad vaated Eesti meditsiinipoliitikale ja mulle tundub, et praegune toimetus seda päevakorral rubriiki peab hästi oluliseks ja see on see koht, kus siis selline oluline debatt toimub ja see on muidugi koht, mida loevad tervishoiu korraldajad, poliitikud, juristid, et see on tegelikult üks koht ajakirjast, kus millel on kindlasti oluliselt laiem selline sotsiaalne resonants kui lihtsalt arstidele neid vaateid pakkuda. See on tegelikult diskussiooni foorum. Ja lõpuks ajakirjas on selline väike interdissiplinaarne selline mõõde ka, et viimasel ajal sellest väga palju räägitakse ja mõnikord arstidele heidetakse ja arstitudengitele heidetakse ette, et nad elavad väga omas ilmas, neid palju ei huvita, mis väljaspool toimub, et koodarubriik ja mitmesugust rubriigi artiklid tegelikult täidavad ka seda rolli, et meditsiini, arstide elukogemust, arstide loomingut avaldada ja sellega tegelikult nagu innustada mõlema poolselt arste vaatama seda, mis on meditsiinist väljaspool ja teiste valdkondade esindajad mõtlestama seda, kuidas nende tegemised on teaduse, vahendust, meditsiini ja tervishoiuga seotud. Minu arusaamist mööda on Eesti arsti formaat tegelikult kõikide nende aastate jooksul suhteliselt vähe muutunud. Et see on üsna selline konservatiivne, üks kord kuus või noh, Nõukogude Eesti tervishoidi ilmus kahe kuu kohta üks number selline formaat, kus on siis alguses selline sissejuhatav päevakorra rubriigi taoline osa ja siis teadustööd selles arusaamas sellisel kujul, nagu erinevatel aegadel teaduskommunikatsiooni on peetud. Ja tegelikult see on seotud ka nüüd ütleme ajakirja arendamisega, et peamine motiiv, miks autorid kirjutavad, on ikkagi minu arusaamist järgi nende entusiasm, nende soov ja tahtmine oma kogetud, oma uuritud kogukonnale vahendada. Aga me elame praegu ühel teissugusel ajal, ühel sellisel motiveerimise ajastul ja mulle tundub, et autorid või ütleme ajakirja selline stabiilne käekäik ei saa põhineda ainult entusiasmil, et see vajab mingisuguseid motivatsioonimehanisme. No neid on ka arutatud, et näiteks doktoritöös võiks Eesti arsti uurimisartikleid arvestada või residendid võiks oma residentuuri aja jooksul mingisuguse arvu artikleid Eesti arstile avaldamiseks saata või ülikooli õppejõud nende töö hindamisel võiks olla Eesti arsti artikkel paremini väärtustatud või rohkem hinnatud, et neid motivatsioonimehend, kuni selleni välja, et maksame autoritele raha. Et raha autoritele maksmine minu mõelest ei ole kuigi selline toimetuse liikmete hulgas selline kuigi eelistatud motivatsiooni viis. Kuigi teatud ajakirjad seda kasutavad, et Soomes tuo teitsim maksab autoritele honorari, et see on ka tegelikult üks selline mõtlemise koht. Nii et tegelikult aegade jooksul minu arvates ajakiri on olnud formaadilt küllalt stabiilne ja ma ütleks isegi konservatiivne. No võtta sellel 6-1 lahendusel on nii häid külgi kui halbu külgi, aga see on meie seis ja tingitud on see suuresti kogukonna väiksusest, et me ei ole ilmselt võimelised tegema mitut
eestikeelset ajakirja meditsiini valdkonnas, üks selline üldmeditsiiniline praktilise suunitlusega, teine siis puhtalt teadusväljaanne, kolmas veel mingisugune interdistsiplinaarne variant või meditsiini humanitaaria väljaanne. Proovitud ju on, et kogu aeg siin üritatakse mingit kõrvalajakirja siin ka käima panna. Mõnda aega on see projekt nii-öelda edukas olnud, aga siis ühel hetkel ikkagi midagi on siis vahele tulnud ja see teinegi ajakiri või mõnikord kolmas on ilmumisel lõpetanud, et tegelikult me peame nagu, või noh, toimetus peab ilmselt kogu aeg mõtlema sellega, et me peame seda kuus ühes sellist lähenemist ikkagi ühel või teisel moel edasi praktiseerima, edasi tegema ja voorusteks on siis loomulikult selline lugeja poolt mugav vaade, et ta võtab ühe numbri ja ta saab väga mitmekesise pildi, mis Eesti meditsiinis ja ka maailmas laiemalt käimas on. Loomulikult, et kuna ajakiri põhiliselt levib klinitsistidele, siis loomulikult nad on iseärani suvitatud kliinilise materjali lugemisest ja seda on näidanud ka need küsitlused, mis ajakirja lugejaskonna seas on tehtud, et haigusjuhud ülevaated on ikkagi need, mis lugejad tähelepanu ja poolehoidu kõige enam pälvivad. See võimaldab laiendada oluliselt autorite ringi, et see võimaldab kutsuda publitseerima meditsiini sees väga erinevate alade viljelejad ja see võimaldab kutsuda ka avaldama oma mõtteid, oma töid, ka neid inimesi, kes on meditsiinist väljaspool. Noh, nii nagu me näiteks päevakorral rubriigis näeme, kus kutsutakse ministeriumi esindajaid, siis riigikontroll on seal oma seisukohti ja auditeid tutvustanud. Nii et see on kindlasti ka üks selline väga positiivne. Ja need asjad kokku, see lai autorite ring ja teemade valik, taas omakorda soodustab siis meditsiinikeele arengut. Et see on selline Eesti arsti meditsiiniline erialakeel on laia haade. Seal võetakse palju erinevate valdkondade terminoloogiat käiakse niimoodi läbi nende kaastööde kaudu. Kitsaskohad. Et sellest oli juba juttu, et entusiasmist üksi kipub väheks jääma, et ajakirja hoida sellisel stabiilsem ja iseäranis sellisel avarduval kursil, et me saaks ühel hetkel veel rohkem materjali avaldada. Et mulle tundub, et tegelikult kui praegu küsida, et või ütleme ajakirja korraldajate käest, et me anname teile raha välja, et kas te oleksite võimeline palju mahukamat ajakirja välja andma või kahe nädala tagant numbrit ilmutama. Mul on selline tunne, vähemasti sellel ajal, kui ma peatoimetaja olin, et see võib takerduda kaastööde arvu taha, et meil ei ole piisavalt kaastööid, mida nendesse numbritesse panna, nii et see autorite otsimine ja kaastööde otsimine, et see on kindlasti üks selline oluline teema, mis võtab palju energiat toimetuselt, eriti peatoimetajalt. Ja teine asi, mida ma tegelikult täheldasin, on see, et see on võib-olla eestlaste temperamendiga seotud, et tegelikult selline avalik diskussioon ajakirja veergudel on pigem haruldane, et seda juhtub tegelikult üsna harva. Selle aja jooksul, 4 aastat veamat toimetaja olin, mulle meenub vist mõned üksikud juhtumid, ma sain kiri toimetajale ja veel vähemad juhtumid me avaldasime ja üritasime seda diskussiooni käivitada. Ja samamoodi, ütleme, on vähe selliseid kaastöid, mis reflekteerivad juba varem ilmunud töid. Et selles mõttes ma kutsuks väga üles lugejaskonda aktiivselt ajakirja sisu reflekteerima. Et see tegelikult nagu loov järjepidevust ja võib avada ka selliseid uusi teemasid, uusi arutlusi, parandab meie suhtluskultuuri, et see on ainult positiivsed küljed ja et see on kindlasti üks selline reservi koht ja ma tahaks väga uskuda, et see ei ole ainult seotud selle eestlase tagasihoidliku loomusega, et siin ma loodaks positiivseid arenguid.
Nüüd teadusartiklitest tõesti paar sõna, et teadusajakirja tegemine ja teaduspublikatsioonide avaldamine on moodsal ajal teinud sellise hästi suure arengu läbi ja seal on hulk selliseid kindlaid standardeid, et olla kvaliteetne teadusajakiri, tuleb neid väga hoolikalt jälgida. Ja üks on muide tegelikult selline mahu ja järjepidevuse teema. Selleks, et ajakirja oleks teadusajakirjana tõsiselt võetav, peab ta tema ilmumine ja teadustööde ilmumine olema järjepidev. Et kui see läheb lünklikuks, siis ajakirjade hindajad on selles suhtes väga kriitilised ja ma arvan, et see üks uurimusartikkel ühes numbris on selline absoluutne miinimum. Alla seda ei saa nagu ikkagi minna, et ajakiri oleks selline tõsiselt võetav teadusajakiri. Et selles mõttes see praegu on selline päris kriitiline tase, et seda oleks vaja kindlasti parandada. Hästi oluline on eelretsenseerimise kvaliteet, et seda ajakirjade hindajad väga hoolikalt uurivad, küsitlevad ja selles suhtes minu kogemus tegelikult eelretsenseerimisest Eesti arsti juures on ülimalt positiivne. Seda kinnitab eelmise dekaani üks ütlus, mida ta mitmel korral avalikkuse ees kordas, et nende Eesti arsti artiklitega on rohkem sehkendamist ja sebimist kui välismaal artikli avaldamisega. Et mis nagu viitab sellele, et retsensendid on oma töö ülikvaliteetselt ja ülikorralikult teinud, et selles suhtes mulle tundub, et see olemasolev praktika on päris hea ja seda on vaja jätkata ja ilmselt laiendada seda retsensentide ringi. See omakorda põrkub siis väga tugevasti keele teemaga. See on igihaljas küsimus, et mis siis teha, kas mingisugune osa Eesti arstist inglise keeles avaldada või mis sellega saab, lahendusi on mitmesuguseid, praegu ikkagi selged muud hoiakut ei ole, et teatud artiklitel ilmuvad ingliskeelsed kokkuvõtted. Ja kindlasti on ikkagi hästi oluline see reitingu, see formaalse reitingu paranemine, et ülikooli poolt vaadatuna, et pälvida mingit ülikooli toetust või ülikooliga koostöös arendada, et see selline ETIS on Eesti teaduse infosüsteem ja nemad on loonud ühe teadustööde klassifikatsiooni, kus on terve rida alagruppe ja selle kõige kõrgemad järgud on siis nimetavad 1-1 ja 1-2 teadustööd. Ja ütleme, teadlaste slängis täpselt kõik ainult niimoodi räägivadki, 1-1 ja 1-2 ja kõigil on selge, milles on jutt. Seda kõike on palju siunatud, aga tegelikult me lähiajalgi näeme, et mingisugust muutust sellelt kursilt tegelikult ei ole. Nii et tegelikult ma ikkagi paneks ajakirjale südamele, et tuleks taotleda teadusartiklitele 1-1 ja 1-2 reitingut, et see lahendab mitmed varem üles tõstatatud probleemid. Ja loomulikult on hästi oluline ajakirja koostöö teaduskonnaga ja ma näen seal reservi, et tegelikult nagu teaduskonnas on, või noh, valdkonnas uuema nimetusega, et valdkonnas on erinevad vaated ajakirja, sellise teadusajakirja poole käekäigule ja tegelikult teaduskonna hoiak ei ole väga monoliitne. Et selles suhtes võib-olla oleks vajadus, ma ei tea, kas rohkem rääkida või sagedamini rääkida või leida neid koostööpunkte ja sellist ühist meelt, kuidas ajakirja arendamisega edasi minna. Et ülikoolil endal on ka üks selline kirjastamistoetus, aga selle poolt jagatavad vahendid ajakirjadele, need on umbes 10 000, 20 000 heal juhul, alla 20 000 on nad minu arvates kõik, et noh, see on kindlasti see, millega Eesti arsti nagu üleval eriti ei pea, plus siis täiendavad tingimused, see sama reiting, akadeemiline sisu, see mudel, et ülikool keskselt Eesti arsti toetab, mulle hetkel ei tundu väga tõenäone olevat. Ja kui väljavaadetest rääkida, siis minu meelest hästi oluline on see, et ajakirjal on püsiv true lugejaskond ja ajakirja ilmub ikkagi
Eesti mõistes ja tegelikult üleüldse teadusajakirja mõistes väga suures tiraažis. Tiraaž on üle 3000 ja see on tegelikult aukartust äratav arv ja see annab lootust, et see, kellele ajakirja tehakse, see sihtgrupp, et see on nagu tugev ja selgelt olemas ja see annab tegevusele mõtte. Kindlasti on väga tähtis see, et me elame sellisel ja digikommunikatsiooni ajastul, et ajakiri oma arendamisel võtaks neid ajakirjade digikommunikatsiooni vahendeid võib-olla rohkem oma arsenali ja see tegelikult mitmes mõttes muudab ajakirja väljaandmise painlikuks, eriti kui elektrooniline versioon ja paperversioon lähevad lahku üksteisest, et kui digiversioon ei kopeeri lihtsalt praegu paperversiooni. Ja loomulikult just teaduspoole väljaandmisel see teaduskommunikatsiooni selliste üldiste põhimõtete ja nende suundumuste arvestamine ajakirja tegemisel, mis praegu on, et see kindlasti lõppkokkuvõttes teenib kõikide osapoolte huve. Et ma tahaks veel kord soovida palju jõudu toimetusele ja lugejatele indu ja energiat rohkem ajakirja tegemises kaasa lüüa. Tänan tähelepanu eest.